Peda pemayuh krim geng baka mainan satu dua tiga nyin paling besai nyin nyu warna oren nyin nyu. Kurang sigi penyepit kita ngiga penyepit lo. Dini penyepit ku. Meh lebuh kai nya sigi. Ha tu sigi. Hai semua, betemu baru kitai begulai enggau aku Juliana Ambu. Nama berita kita sehari tu geng? Arap ke berita kita manah selalu, gerai selalu. Anang ningat nyaga pengerai au. Okay. Betemu baru kitai ba channel Juliana Ambu. Aku terus ke enggau nyembi Gari. Ok baka ke pagi tu panas pagi tu ba menua Sibu ba negara Sibu chukup perenching matas panas ngilau ke pengerindu tua eh salah hehehe stay tune terus au ngagai sampai ke ujung video. Ngagai kita ti baru tetemu ke channel aku channel channel Juliana Ambu kita tau subscribe channel aku au ngambi aku semangat agi ngaga video ane ane ingat like komen enggau subscribe ii mayuh amat suah amat nyebut subscribe subscribe terus neh lapa deh siap nyadi gari. Nyadi pengeredai siti nya tadi enda muat. Nyadi keda iya ku jembi ba belakang tu, tu uhh karung panggal. Nyadi selalu iya enti bisi karung panggal enti ku masak karung panggal enggau puak aku akan jembi ba belakang tu. Ba nyin enda chukup. Nyadi ku enggai sebenar iya ku enggai nyembi gari ba ditu laban udu terebai balat ribut ba belakang tu. Jadi laban nya enda chukup aku terpaksa nyembi ditu. Okay. Ok ngagai kita ke baru datai ba channel aku. Hai semua, aku Juliana Ambu asal aku ari Sibu Sarawak. Hoo. Ha gitu. Kurang sigi penyepit. Kita ngiga penyepit lo. Dini penyepit ku. Meh lebuh kai nya sigi. Ha tu sigi. Meh udah lebuh kai penyepit ku geng. Nya udah nadai. Empat, empat lebuh kai laban aku. Okey. Aku jarang nyembi gari ba tu laban kuat ribut. Kada sampai terebai. Eek. Ku kilik meh enggau nyembi gari aku. Ti suba ditu aku nyembi gari ba belakang tu. Tapi udah ka terebai gari ditu nya ku ngai nyembi gari ditu kalu balat ribut. Enti ku nyembi pua baka kaum panggau enti bisi masu kaum panggau ku ku nyembi ba belakang tu sigi kawasan betisi nyin kurang ribut tetapi kuat panas ditu lama enda panas sampai belakang. Hai weh nya weh enggau nyembi gari weh geh. Weh ngan dua ya. Hai bye bye weh hai bye bye orang lain tuo. Nya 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 udah nya nemu ka enggau kitai. Peda pemayuh krim geng baka mainan satu dua tiga nyin paling besai nyin nyu warna oren nyin nyu paling besai nyin bisi masa ku mai kita meda bala krim au tu semak ku aja krim tu nyu tu aku nya nya jalai ku tama agai kitu nyin sayur ku okay. Ok kita terus ke nyapu. Nyadi endur nyapu tu enda besai ja tempat tu mit aja. Yee bala mayau ku penyibuk penyibuk amat amat bala mayau ku nya. Geram ku meda. Wang kita nyapu ka tangkap aja ka tangkap aja nyapu peda diceh. Meh penyibuk amat iceh tu ku aku. Nyapu ne nemu nyapu diceh neh. Nyeh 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 ku aku. Pengachau amat nya nya siku ngachau indu gemu indu gemu nya. Udah tembu nyapu kitai muka jenila ajaib. Nama ku beh aku nyebut jenila ajaib laban muka iya lain daripada yang lain ha gitu gitu. Icha icha icha. Icha icha. Icha icha. Disebut indai nuan manduk lauk cincai. Okey geng kitai meda asi semalam anang buai anang muai. Simpan galau sayau eh. Bedau manah geng asi tu bedau manah. Bahau diatu mau anang ngayah ke asi. Sagi ulih empa empa bedau manah tu. Bedau manah nadai bari. Ha gitu. Lebuh kitai sebilik makai jaku indai nuan lain amai suah dibanding. Eh nama agi belagu mbah agi belagu. Chipeh iwa tuan chipeh iwa. Ok geng, kitai anang ngasuh asi enti dek lelenga tepu ba kabat lauk din. Kabat besi aku nya, kabat besi nya aaa nya pah iwa lumbai cuci cuci pia nya tadi pia. Sekejap sekejap si kapal mansa meh enda kapal tu. Nyadi kitai meda pemandangan indah dulu au geng. Ding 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 mon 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 hai hai kamu di sana aku di sini bye bye hai hai. Ah gitu. Aram berapi kitai nyadi enda mayuh panu ku segelas mit setengah ha dengan kitai cuci aku nyuci beras enda suah dua kali aja. Dua kali aja aku nyuci. Aku cuci cuci aku cuci cuci nyadi beras tu bisi ka ke kering kitai bahai ai iya mayuh. Kering bahau kena kering mahal geng enda lah beli mahal banget gitu. Iya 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 anang aha agi enti bisi meda utai nyelai sigi gaya kapal kapal udah tuai bekeja meh ha api iya tu jai nyadi ku api tekih nyin kita nanggal ka asi kami mandu asi beditu agi ngena periuk cara lama kelia menya gitu. Aram kita ngechik asi kitai deh mansau ke empai ooh manah deh mansau enda enda nyadi ku ngihau ngena sida jangkam lebih mudah agi ku ngena ku ngihau ngena sida jangkam enda lekat enti ku ngena sida ke besai sik kena ngihau asi nya lekat ba dia. Ngena sida jangkam tu lebih mudah dan senang kita tutup dah mansau padam ke api umbah nya anu lama lama huak gas. Bah api da tembu diatu kitai mela sayur kacang lendir bendi ko kitai ko bahasa melayu bendi aaa gitu. Tok lagi pandu aku rebus aja aku paling suka iya rebus enti rebus kitai manis asai isi geng manis. Tok kai tanam aku tok beli ku nak nanam tok ku beli tok beli ku ba aaa Doraemon hari nya eh kemari. Ok geng anang ingat nyuci kacang lendir kita tu tadi ataupun bendi ah gitu. Aku rebus aja munyi ku madah tadi aku rebus ngena ai biasa, ai biasa ya mestilah ngena ai enti kita rebus utai kan. Hahaha cuci agi sekali da cuci au baru kitai rebus iya. Hidupkan api ooh ngembu api terus engkah kecil lendir haha ok kecil lendir kita dah mansau rebus ketu aja paling manis geng. Minum air ko cuek. Aus mah cueknya. Cuek. Ok geng, nangka tu dulu video kitai untuk sehari tu. Terima kasih ngagai kita. Terus meda video aku ari pun sampai ke ujung betemu baru kitai ba ni video. Bye bye semua. I love you. Anang ingat like, comment, subscribe channel aku, channel Juliana Ambu ngambi aku semangat agi ngaga video. Dadah. Bye bye.